Sini Naharmung club ni bisingtwi Swachh Abhijan eba bolong hok jagoi tango. O jaga jotono club ni sodosyo rok haijak. Ini 22 tarik September 2023 salo sini tentui kami Naharmung club ompi blok andaro tentui kami Naharmung club NGO संस्था gaisa जों दिनै sini public rok अनेक समय रमय अर tentui ni simi sini seswa border of the te haikhawa yang tuisen border of the ompi ni border jara sung sini wan somung sini NGO संस्था sini club ni bisingtwi kaisa jungle cutting side cutting jungle obo tanai ni sing wan somung tini sung poriste khailekha to manon kha omono sung tini kwangmon no accident nungmani sini bolong kuthuk ni bangoi bike gari auto gari omake accident man no kha sung baribano maje maje kwangmon ungtung tabok inge bono tewni sung tini wan sokha sini club ni bising sung poriskar khaibi poriskar jate sini srai rok sini yudo haiko gari salok nai rok joto aram khe saloi mane accident ngi na pe amai wan sung tini jol cutting khaikha ge oro kaise sanamu subu jol cutting khain moi sung kwangmon salaikha sini PWD office o thangkha haikeba sini rega ni bai phun khai rodi samani kuno skukmai sung mane khai roja gya manmole age hai PWD 411 om hai je bum tongma rok tabu khari khai saja bunke sini nai nei di sung accident om hai man deramung sini hakini derai tong ge bono nunguni sung tini sini jono sewa him sung wan sui sini club ni bisini sung tini porisa khali kono ini belai kena to poribes belai nang hamkha manmole side cutting themani bisini om hai dei ni kari kora salone bibino aram kha mane susto ke salong mat om hai tabo sing tini o jaga jotun phaisu khoja sini club ni ekbaje committee tongu jogal jomatia te tongu sini jiten jomatia niron jomatia te sini kesar bintu kumar jomatia te sini santori jomatia bonesona jomatia sini club ni ekbaje committee usonon jomatia amake tini te bad baki tini phaimalia tumane hothatsa tini sing di sunawi sing khailikha khanani dino busung khaine je jaga osudang klai tong o jaga sung thung jaga no sung subanani sini tumansu bele bele ke hambai ini 22/9/2023 ni sal o salno rogoi Naharmung club ni bisingtwi sung tini jungle cutting eba bolong sat khlaimani abhijan chalok jakha inke tomani bangai sung ma chalok ka hamale sini tentui high school ni simi kunjo bazar jora ekdom zone accident area hani bangai sung tini uduk na laikha je jate accident ngai rok jate te kisade kom ngoi mano bono teino sung tini poriskar khalaikha inke tei busung wan soklai tongo je tini mansak sung poriskar khlaibi tei busung bobishodo sung teibo poriskar khalai nai ama haikle wan sok tongo sudu sung bolong simi ba jungle cutting simi sung khlaiya sung teibo chini kaham uduk na jagai tongo chini kunjo bazar ni near bridge rogo or jaga je sarai khanai soindang khake uthulai tongmani ba bibinno jinis adaro laimani aborono sung protect khlaibani bangi busung wan soklai tongo onke tei busung wan soklai jak je chini drugs awareness je drugs use khai tongnai rok jate sonda rogo borok oro adaro hoyto ba borok drugs pani use khlai mano boni bangi busung club ni bisingtwi ba Naharmung club ni bisingtwi chung wan soklai kha je borok no chung kaham poribesh tinangwani bangi chung sonda wa rawan guribui borok no shikha rawani bangi hamba